Sakantikon anga salam on·na namnika. Angni ia kal·dikbegipa video-o angni segipa Monil Sangma angko bilongen torture ka·beachim. Uni gimin songni manderang maming daittoko ra·jaha. Uni a·selo anga bilsi 18 chakchikani ja·mano duk chakchika, uni torture-ko chakchika amchakjae angni depante aro demechikko sakgniko ra·eming anga angni ripengni nokchi katnape dongmitingon angni segipa bate bate angko torture ka·e ka·mikenaniko dakatengachim. Buringni manderangni nambarrangko on·e uni gimin anga angni segipako lokapo chipachim. Uno chacha mitingo songoni je songni manderang, Belaparani manderang angko ka·a nange auto te·gittam mancha angko Dokna thanaona re·baha aro withdraw ka·china angko uamang mol·molaha. Uni gimin anga angni segipako thanaoniko withdraw ka·aha. Uni ja·mano uamang OC-na agana, chingni songnian iade aro songni neng·nikani, jikka seani neng·nikani chinga meli nanggrimatgen ine angko tol·e rimange songchi 14,000-ko ra·aha. Belaparani gaonbura Niranjan Sangma. Anga uni gimin anga uamangko sing·aha, maini gimin angko 14,000 ra·aha? Uamang aganaha, anga uamangko dabia skanggipa, anga 14,000-ko on·genchimode na·simang angna nama bicharko ka·e on·genman. Uamang 10,000-ko on·gijade nama bicharko ka·jawa. Maina chingni songo skanggipa me·chik segipako lokapo donchengaha ineming uamang angko inaha. Uni gimin angni bari bagan nokdang a·ba, jean angaba skanggipao angni segipani torture ka·ani gimin angni Garo Hills-o man·gimin bari baganko pale angni segipana tangka paisarangko on·ahachim. Indiba angni segipa chu·ongnikja, uni ja·manoba anga gipin noko nokkol game angni segipana tangka jao 20,000 ka·e 2015 bilsioni anga on·achim. Indimangba angni segipa chu·ongnikja, angko doka sata simpru gapru greng rara na·ade angna cholija, na·a angni jikgipa ong·na kraja ineming angko bilongen torture ka·a, uni gimin an·tangni janggiko jokna gita anga kene anga uko thanao entry on·achim. Unoba songni manderang angko pangpile 10,000 ra·a, uni gimin anga ia 10,000-ko gamani ja·mano angni on·gimin gamrangko angni bi·sarang baksa janggi tangna man·genkon ineming anga uamangna paisa 10,000-ko on·achim. Indiba anga thana bisong angna mamingkoba, Belaparani manderang angna mamingkoba on·jaha. Batesa angko doke sike me·chik mande bachi re·anggen. Unoba anga agantaia angni segipako anga ra·jawaha. Na·simang angna see jote sikalgrikaniko dakatbo aro angni jean Garo Hills-oniko ra·bagipa mal bostu ma·a-pachiko ra·bagipa tangka paisa gimikko angna walpilbo, anga ia Monil Sangmako da·alni ripat galgnok ine aganon songoni manderang me·chik mande bachina re·anggen, A·chikni nokdangsa iade ineming angko rakkitaiachim. Indiba an·tangni janggina kene angni segipa pangnan songni manderang nangrimate donanggenchimoba ja·man ja·man angko bilongen doke sike nokniko a·rikronga. Walanti walanti uni gimin anga kene angni segipa baksa dongtaijaha, anga ripengskarang baksa roaiaha. Angni degipa sakgniko ra·e. Unbaksa angni depante mentally retarded-ba ong·achim. Anga angni depanteko ra·ange bilongen kosto ong·achim. Angni depante mamingnaba cholijachim, ki·na, su·buna, cha·na, ringna mamingnaba cholija. Ua taning chu·onggijagipa ong·achim. Da·o bilsi 20 ong·aha. Indiba angni segipako see joteba anga galkujachim. Anga ka·mikenatani gimin, anga uni torture-ni gimin gipin biapo dongengon, Belaparani gaonbura Projin Marakni jikgipa, uamangba segipa jikgipa galkujachim, Projin Marakni jikgipa Anjana Sangmako, Anjana Sangmaming angni segipa golpoengon, Anjana Sangma salsao sing·aha. Gaonbura Niranjan Sangma, na·a angko Monin Sangmako ra·na gita permission-ko on·genma, Monin Sangmani jikgipa dongjahama ine Anjana Sangmani call ka·e sing·mitingo Niranjan Sangma, jean Belaparani gaonbura, bia permission-ko Anjana man·kinna on·aha. Anjana man·kin Jolduba songoni ong·achim, Kokrajhar district-oni. Aro ua Projin Marakko uaba galkujachim, wrong number dake golpoesa ia me·chikming jrip jrip golpoesa angko bilongen torture ka·rongachim angni segipa. Namnika ong·ode neng·nikja ong·ode angming jean friend list donga, uamang angni profile-niko check ka·ode Anjana man·kinni photo-rangko nikgen. Aro contact number-ba sea gnang Anjana man·kinni segipako Projin Marak minga. Indake gipinni jikko jrip jrip torture ka·e, noktangko golmal ka·e, gipinni jikko ra·sekgipa ong·achim angni segipa. Aro uan angko noko re·bae torture ka·achim, indiba songni nokni uko mamingba react ka·jachim, uko sason ka·jachim, agane ra·jachim, pangpilesa angko inachim me·chik mande bachi ong·katgen ine. Angade siaonade dongna man·jachimba. Uni giminsa anga jite dongachim, indiba songni manderang angko bate bate, ja·mano anga uamangni, anga mitamko aganangna gualengkuenga, uamangni tangka 10000 ra·gipako maini a·sel ra·na nanga angko ineming anga thanaona re·bae, dal·gipa OC-ona re·bae sing·aha anga. Sir, uamangde angko nangrimetna ine rimangachim, indiba angoniko 10000 fine-ko ra·aha ineming anga OC-o aganon OC inaha, na·a salgni sengkubo, anga uamangko okamgen. Unon OC sir salgnina sengoon thanaona uamang maming information-ko on·jaha, angchiko 14000 ra·e jrip jrip dongaia. Uni ja·mano, salgnini ja·mano OC sir angko okame aro Belapara songni mandeko okamna gita angni segipakon arrest ka·taiaha. Unon angni segipa maini gimin angko arrest ka·a ine OC sir-o sing·o, OC sir aganchakaha, nang·ni songni manderang nang·ni jikgipaoniko gro ra·a 10000, dongari dongjangchi maming dos griko, uni gimin anga nang·ko arrest ka·taia, jedakode nang·ni songni manderangko okamna chol man·na gita ineming. Unon songni manderang re·bae ua tangka 10000-ko angna thanao re·bae walpile OC sir-o Niranjan Sangma jean Belaparani gaobura ua ango kema bi·aha, chingni gualani ong·aha ine aro OC sir-oba chingni gualani ong·aha ine tangka 10000-ko walpile ja·mano uamang angko tol·e bodnam ka·aha. Maiko ine Ratna Sangma songko nokko case ka·gipa aro Monin Sangma jean bini segipakoba tol·e case ka·gipa ine uamang angko bodnam ka·aha. Indaken songanti nokanti je mandeba angko nikengon songko nokko case ka·gipa me·chik aro seko case ka·gipa dosi dakgipa ineming angko bodnam ka·enga. Indiba Belaparani manderang basako bisongko case ka·a ine biapkoba angna mesokna man·ja, time-koba mesokna man·ja, man·genchimode mesokchina inemna anga live-o mol·molatenga. Jinmarang knabo angko mai dake ia manderang angko tol·e bodnam ka·enga. Angni ma·a dongja, pa dongja aro angko angni segipani denggu tengtingani giminan songni maharirangba nokchakna nika angko kenna. Indiba Bhabani Sangma a·dima mahari anga abitang dake chane roa, Belapara songoni kantasa chel·gipa ramani Kheroni minggipa biapni Bhabani Sangma angko nokchaka aro angna nokrangko rike on·a aro angni bi·sako nina gita caretaker-rangko sandie on·a, angni bi·sako nirokna gita aro Pinolis Marak ua saksa teacher ong·achim Don Bosco-ni, bia angni demechikko arrange ka·e hostel-o donaha, convent school-o, aro 10000-ko on·e angko demechikko admission ka·na dakchakaha. Aro ua ki·tap gitchamrangko collection ka·e angni bi·sako poraina gita dakchaka, da·ona kingking bia on·ti min·tide dakchakkuenga. Angni demechik convent school-on dongenga, aro angni je an·senggijagipa scooty-ko ong·gijagipa bi·sana anga 10000 salary-ko on·e uko Assamon Karbi Anglongon donkuenga. Angni segipako wate re·baani ja·manoba anga see jote watkujaengani gimin anga angni segipa angko dondape ga·sike gipin me·chikko sakgnina sakgittamna ra·a, indiba anga angni depante, yes, mentally retarded-na cha·ani kurakrangko on·china, bina janti bini cha·anina korosrangko on·china ineming anga mol·mole maintenance case ka·achim High Court-o, indiba court-o bilsi 2 ong·pilaha, notice-rang sokanga, songni manderang maming saloba nama information-ko on·ja aro angni segipa maming court-o attend ka·ja, uni gimin anga singsandianiko dakna gita social media-o anga koborrangko on·aha. Aro angni segipani photo-rangkoba anga on·atkugen. Da·o jinmarang angna maiko aganchakna am·enga, Garosni manderang dakchakaniko anga bia angni segipako sandiaona. Ianon angni agananirang ong·a.